Atongoi kyamanĩ kya UDA nĩmaendeea na kũmũkũnĩa maleve President William Ruto ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ, vala ĩngĩ meũweta kana mayĩtĩ kwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa kyama kya ODM kũekewa imwe sya isio na ila nĩ ngome yoo. Maineenea kaũndĩnĩ ya Mombasa, atongoi aa evo mũandĩki mũnene Hassan Omar na spika wa mbunge ya Senate Amason Kingi vamwe na Salim Mvurya nĩmaweta kana kyama kĩĩ kĩkaũngamya ateti isionĩ kĩvathũkany'o, vala yu Kingi waweta kana kyama kya UDA na kĩla kya PAA nĩkĩtĩkĩlanĩte kũũngamya ateti kwĩsĩla kyama kya UDA. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo asu. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, atongoi aa nĩmaleana na wendekethyo wa kyama kya ODM kũekewa kũũngamya ateti isionĩ ila ne ngome yoo, mawete kana kĩla kyama kĩkavikĩĩa kũũngamya ateti kĩla ngalĩko nĩ kana kũsindana. Kama vile wanavyojipiga vifua, wanasema ati hii pwani ni ngome ya ODM. Lakini nawauliza, kama hii pwani ni ngome yenu, mwalizwana nini? Wewe umke uliyekaa sawasawa nyumbani kwako, washtuliwa na nini na mpango wa kando? Ni kipi kinachokushtua? Kuna zoning tutakayomwambia mtu usije kusimama ndani ya ngome ya UDA, iwe ni Rift Valley, iwe ni mahali popote. Lakini na sisi pia hatutaki mtu yoyote atuzuie kusimama ngome ambayo na zita zao. Kama ngome ni yako, iko shida gani? Uko na hofu gani? Nĩmakũweta kana kyelelo kĩnene kya kyama kya UDA nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩkyongamya atongoi kĩla kona ya nthĩ ya Kenya vate isiĩi. Spika wa mbunge ya Senate Amason Kingi aikũnĩa maleve kyama kĩĩ kya UDA ĩtina wa kũtangaasa kyama kya PAA kũkwatĩanĩa nakyo nĩ kana kũkwata ũsindi. Lakini nataka niwaambie hivyo wakazi wa Mombasa, kila kitu kina enzi yake. Kila kitu kina nini? Kina enzi yake. Hapa Mombasa kulikuwa na chama cha KANU. Kilivuma hakikuvuma? Kilivuma hakikuvuma? Kulikuwa na Jubilee, ilivuma haikuvuma? Kila chama kina enzi yake. Hapa Mombasa, hapo pwani, kuna enzi chama ya ODM ilivuma sana, lakini enzi ile imepita. Kavindanĩ kau, atongoi aa nĩmaendee na kũmũvũthĩĩsya ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwa kũtwaĩsya siasa itaĩlĩte, maimũweta ta ũte na agenda ya kũmateea ene nthĩ. Atongoi aa yu maithingĩlĩĩla kana President William Ruto nĩũmathũkũmĩte Akenya ũndũ vaĩlĩte na nĩmakũvikĩĩa kũmũkwata mbau ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Na jambo ni kwamba hawana la kuonyesha. Ukienda Kenya nzima, hawana la kuonyesha. Kwa hivyo wao kazi yao kubwa ni matusi. Wakiamka ni matusi, mchana ni matusi. Sisi hatutakubali rais wetu atukanwe kila siku. Lakini nataka niwaonye na niwaambie, musilete upinzani, kura za Mheshimiwa William Ruto zikaathirika. Sisi wote tunasema our priority ni kikapu na debe la William Ruto lijae kwanza. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.